Аппликацияда ниндәй сер асабыз? Һынлы сәнгать серләрен әлбиттә. Һин нишләп мул елмаяһың, ә? Берәй сирең бармы әллә? Юк. Юкка, мин дә тук. Артыңда нимә? Нимә яшерәһең унда? Савырит, хәзер күрерһең, бик шәп әйбер. Я, Арыслан, мине лә, яшь рәссамдарҙы ла зарыҡтырма. Күрһәт тиҙерәк, нимә унда? Ба-ба-ба-бам. Пластинка? Ҡайҙан алдың уны? Семәр почтаһынан. Аңлашылды. Яңылыш һалғандарҙыр моғайын. Бәлки, сулпыларға килгәндер? Сулпыларға түгел, семәргә ебәргәндәр уны. Әйттең һүҙ. Белгең килһә, пластинка музыкаль әҫәр яҙырыу өсөн ҡулланыла. Эйе, тап шулай. Теләһәң, әйҙә тыңлап ҡарайыҡ. Нисек? Уф, замана балаһы. Пластинканы патефонға ҡуйып йырлаталар. Эйе, тап шулай. 20-нсе быуатта пластинка бик популяр була. Ә хәҙер анһат, компьютер заманы. Оло ҡара пластинка урынына диск ҡулланалар. Аңланыңмы? Тимәк, был пластинка беҙгә түгел. Ихтибар Семәкәй, фокус-мокус. Пластинка аппликацияға әйләнгән. Шәп ивит. Һүҙ юҡ. Шәп аппликация. Нишләп башта уҡ күрһәтмәнең? Пластинка тураһында бергә килде. Күпте белһәң, тиҙ ҡартайырһың. Ярай, зарар юҡ. Музыка һәм һынлы сәнғәт бер-береһенә бәйле ул. Килешәм, бына бит пластинка ярҙамында ҡалайса был эш эшләгән алһыу. Ысынлап та, аппликация хәттәр шәп. Шулай бит, дуҫтар? Әлләләләлә, пар күгәрсендәр. Нимәнән эшләнгән һуң? Хәҙер әйтәм. Тары, һоло ярмаһынан, ә күгәрсендәр һәм сәскәләр ҡабаҡ тысынан минеңсә. Яңылышһам, мине төҙәтегеҙ, йәме? Иҫ-киткес шәп композиция ҡорғанһың. Афарин, алһыу. Һәр кемдең дә ҡулынан килмәй бындай эш. Төҫтәрҙе лә уңышлы һайлағанһың. Аппликация миңә ныҡ оҡшаны. Ҡыҙҙар ҡул эшенә оҫта була шул. Ҡулыңа күҙ теймәһен. Тфу-тфу-тфу-тфу-тфу-тфу-тфу. Миңә лә оҫта ҡуллы ҡыҙҙар оҡшай. Бына кейәү лә табылды. Алһыу, бирнә һандығыңды әҙерләй башла. Уф, етә ҡалды. Улай тимә. Элек башҡорт ҡыҙҙары ҡулына энәйеп тотор йәшкә еткәс тә, бирнә һандығы әҙерләй башлаған. Ә алһыуға 9 йәш. Күптән ваҡыт. Эйе. Элек һандығына ҡарап, ҡыҙҙың егәрлеме түгелме икәнен билдәләгәндәр. Килен булып төшкән ҡыҙҙың һандығын еңгәләр асып күрһәткән. Иҫәпһеҙ-һанһыҙ ҡәйнеш, ҡәйенһеңлеләргә сигелгән ҡулъяулыҡтар, кисеттәр, таҫтымалдар, балаҫтар, ҡорамалар, тағы әллә күпме бирнә әҙерләргә тейеш булған ҡыҙҙар. Ул замандың биҙәү ҡулланма сәнғәт өлгөләре хәттәр шәп булған. Ана, ҡарале, ниндәй генә биҙәктәр, семәрҙәр юҡ. Балаҫтарҙа геометрик фигуралар, ҡусҡар һүрәттәре, сигелгән таҫтымалдарҙа үҫемлек мотивтары. Һәр бер биҙәкте ентекләп, еренә еткереп эшләргә күпме түҙемлек, оҫталыҡ талап ителгән. Үәт. Йәшәсәмдәр ҙә оҫталыҡта һынатмай Семәкәй. Ҡарале, әллә күпме ҡул эше ебәргәндәр. Хәл иттек улайһа, бөгөнгө семәрҙе биҙәү ҡулланма сәнғәтенә арнайбыҙ. Тимәк, семәргә килгән ҡул эштәре ҡараясаҡбыҙ. Башланыҡ. Ҡарале, еп менән эшләнгән бесәй. Изонит тип атала ул, йәғни еп ярҙамында һүрәт үреү. Изонит техникаһы Англияла барлыҡҡа килгән. Ә был эште Миәкәнән ебәргәндәр. 7 йәшлек Айгизә Әхмәтованыҡы. Йәш рәссам изонитты бик оҫта эшләгән. Ана бит, ҡалай матур ғына бесәй йылмая беҙгә. Миңә ныҡ оҡшаны. Айгизә бик уңған ҡыҙ икән. Витражда эшләп ебәргән. Рәсемдәге көсөк йәтеш кенә килеп сыҡҡан. Афарин, Айгизә, юл төшһә, һиңә һуғылырбыҙ әле. Тағы ла пластинка. Батмустин. Ингәрҙән Наҙгөл Ғилметдинованыҡы. Наҙгөл ҡусҡар һәм геометрик биләктәр ҡулланып, йәтеш кенә батмус эшләгән. Дөрөҫ, Арыҫлан, бейеүселәр батмусты тап шулай сиртәләр. Бейеге килеп китте хатта. Пластинка уйнатып, батмус сиртеп, аҙаҡ бейербеҙ, йәме? Ә хәҙер киләһе эш. Аппликация, бесәй менән эт. Әлшәйҙән 6 йәшлек Карина Сәхипгәрәеваныҡы. Төҫлө ҡағыҙҙан, ҡатырғанан, тағы ла манлы ярмаһынан эшләнгән. Аппликациялағы һәр деталь ентекләп, еренә еткереп эшләнгән. Афарин, Карина. Әбйәлилдәр хәттәр уңған. Бер туҡ эш ебәргәндәр, ҡарале. Тәк. Пластилин эш. Ислам Зәйтүновтыҡы. Исламды пластилин оҫтаһы тиһәм, хата булмаҫ моғайын. Ана бит, пластилинды һылап, ҡойоп ҡуйған аппликация эшләгән. Төҫтәр ҙә бик уңышлы һайланған. Көлтә ҡуйырға тәс, миңә ныҡ оҡшаны.
элек. Так. Иләнгән йөндән эшләнгән. Зәлиянең кулы оста икән. Вак кына итеп киселгән диптәрдән тотыш бер композиция төзү таһыллык талап итә минеңсә. Ана бит, күздән явын алып торган аппликация эшләгән ул. Тагыла бер әтәс, уныһы Әбиялилдән. 9 яшьлек Динара Канагатуллинаныкы. Әбиялилдәр аппликация эшләргә маһир икән. Бигрәк тә иләнгән йөндән шәп килеп сыга улардан. Динара булысылды бик яхшы үҙләштергән. Күләмле генә эш килеп сыккан. Төҫтәр дә уңышлы һайланган. Катнаш техника, акварель, фломастер һәм шырпы менән эшләнгән. Әйе, тап шулай. Яшь рәссам төп композицияны акварель, ә өйдә шырпы белән эшләгән. Ятеш кенә һүрәт килеп сыккан минеңсә. Рәсемдә төстәр дә уңышлы һайланган. Зәңгәр һәм һары төстәр кабатланып, бер-берен тулыландырып килә. Бигрәк тә ярғанақтар буйлап кәмә агъдысы бәләкәс оҡшаны миңә. Шырпынан тағыла бер эш. Был йорттарҙың хужаһы Руслан Хәбибуллин. Шырпынан өй һалыуы еңел дип уйлайһығыҙмы? Юҡ, әлбиттә. Бик тырыш, оҫта егеттәр ҡулынан ғына килә был эш. Руслан тап шуларҙың береһе. Киләсәктә осон йорт һалыр әле ул. Ибет. Күрҙеңме, йәш рәсемдәр ҡалай оҫта, ә һин бәлә һалаһың. Эй, барыбер элекке һымаҡ аулаҡҡа йыйылып, ҡул эштәре эшләмәй ҡыҙҙар. Аулаҡ? Уныһы нимә була тағы? Аулаҡ ул кис ултырыу. Ҡыҙҙар, еңгәләр бер өйгә йыйылып, йырҙар йырлап, ҡул эштәре эшләгән. Аулаҡҡа егеттәрҙе индермәгәндәр. Улар тәҙрә аша ғына ҡыҙҙарҙы күҙәткән. Үәт. Онотоп торам. Мине Наҙгөл аулаҡҡа саҡырғайны ла ул. Аулаҡҡа һин ҡыҙыҡаймы ни? Мин һынлы сәнғәт белгесе. Онотма. Шуға ла аулаҡҡа мине генә саҡыралар. Хуш! Эй, барғы килеп торма әле. Булай ҙа эш күп. Сәләм, Сәмәкәй. Килеп тә иттеңме ни? Аулаҡҡа көндә саҡырмайһың бит. Шуға елдереп килдем. Бәй, үҙең генәме ни? Ә башҡа ҡыҙҙар ҡайҙа? Үҙем генә. Ҡалай йәтеш. Иркенләп, аулаҡлап ҡына һөйләшербеҙ. Нимә бәйләйһең ул? Амигуруми. Нимә? Амигуруми Японияла бик таралған бәйләм түре. Бик боронғо ҡул эштәренә ҡарай ул. Ырғаҡ менән бәйләнә. Беренсегә ишетәм. Ҡайҙан өйрәндең уны? Уҡытыусы өйрәтте. Бына ошо сысҡан әҙер амигуруми. Аңлашылды. Тимәк, бәләкәй генә бәйләнгән уйынсыҡ амигуруми була. Шулаймы? Эйе. Был ябай уйынсыҡ түгел, Сәмәкәй, ә бетеү. Японияла ошо бәләкәй уйынсыҡтарҙы кешеләрҙе яман күҙҙән һаҡлау өсөн ҡулланалар. Шулаймы? Әтүһә, миңә лә шул амигуру шурумиҙы. Эй, бетеү бәйләп бир әле, Наҙгөл. Яра, Сәмәкәй, ошо ҡуянды һиңә бүләк итермен. Семәр студияһына ен эйәләмәһен, Арыҫланға күҙ теймәһен өсөн. Икәүҙе бәйләргәме ни? Юҡ, берәү ҙә етә. Арыҫлан үҙе бәйләп алыр. Бәйләм малайҙар эше түгел дә инде. Яңылышаһың, Наҙгөл. Элек ырғаҡ менән бәйләү ир-егеттәр шөғөлө булған. Эйе, тап шулай. Ырғаҡ менән бәйләү 16-нсы быуатта уйлап сығарылған. Был ҡул эше менән башта ир-егеттәр шөғөлләнгән. Аҙаҡ иһә ҡатын-ҡыҙҙар һөнәренә әйләнгән ул. Ә беләһеңме, Наҙгөл, ырғаҡ менән бәйләү боронғо Ҡытай сигеүенә оҡшаған. Нимә генә тимә, ырғаҡ менән бәйләү иң беренсе ир-егеттәр шөғөлө булған. Шуға ла Арыҫланды ла өйрәтергә кәрәк. Ҡыҙҙар эше дип танау сейеп ултырмаһын. Үәт. Арыҫлан! Уф, нимә булды? Нимәгә саҡырҙың? Эш өйрәнергә. Таныш бул, Наҙгөл Яйҡарова. Сәләм, Наҙгөл апайҙы күптән беләм мин. Сәңгелдәкте, шулпыларҙы алып барҙы бит. Хатта бергәләп концерт та ҡуйҙыҡ, эйеме? Эйе. Ҡабыл, ҡалай йөрөп сирттерәһең? Йә, егеттәр, амигуруми бәйләйбеҙме, юҡмы? Юҡ, мин энә тота белмәйем. Юҡ дип торма, Сәмәкәйҙең ярҙамсыһы бөтә эште лә белергә тейеш. Наҙгөл апай мине һүрәт төшөрөргә өйрәтәсәк. Вәт. Килештек, тәүҙә амигуруми бәйләргә өйрәнәбеҙ, аҙаҡ һүрәт төшөрөрбөҙ. Дуҫтар, һеҙ дә ҡулығыҙға ырғаҡ менән өйрәнгән ен алып, Наҙгөлгә ҡарап өйрәнегеҙ. Аҙаҡ амигурумиҙы семәргә ебәрәһегеҙ. Так, амигуруми бәйләр өсөн беҙгә поролон, ырғаҡ, өйрәнгән йөн һәм оҫталыҡ кәрәк. Был уйынсыҡты мин иң ябай усул менән бағаналап бәйләйем.
башта башын бәйләбез. Мәрйендәрен бергә тегәбез. Һуңынан паралын тутыргас, кәүдәһе менән бергә кушабыз. Адактан колактарын, аяктарын, кулдарын эшләйбез. Бөтәһенә дә паралын тутырабыз. Ул сакта уенсык форма тотасак. Иң адактан койрыгын бәйләйбез. Әлләләләлә. Калай матур куян. Афарин, Надгөл. Ха, һинең һымак бер карыш. Амигуруми зур булмай, Арыслан. Я, егеттәр, ошо бөтәүһеҙҙе ыҙғыш-талаштан һаҡлар. Күрҙеңме, Арыслан? Аҡыллы кеше ниндәй матур һүҙҙәр әйтә. Ҡыҙҙар шулай наҙлы була инде ул. Их, Ҡайғырма, Сәмәкәй, Арыслан башҡа олай һөйләшмәҫ ит. Я, егеттәр, рәсем дәресе башлана. Миңә китергә кәрәк. Мин дә барам. әйҙә осортоп ҡына итеп ҡуям. Киттек. Һүрәт төшөрөү минең иң яратҡан шөғөлөм. Шуға ла һынлы сәнғәт мәктәбендә рәсем серенә өйрәнәм. Һәр дәрестә үҙемә өр-яңы серҙәр асам. Бөгөн бына натюрморт төшөргә өйрәнәбеҙ. Ныҡ оҡшай миңә. Композиция төҙөү, төҫтәрҙе дөрөҫ табыу, бөтәһе лә ҡыҙыҡ минең өсөн. Уҡытыусыбыҙ Марина Борисовна бик ентекләп аңлата. Беҙ уны бөтәбеҙ ҙә тыңлайбыҙ һәм яратабыҙ. Киләсәктә мин дизайнер булырға хыялланам. Вәтшәп. Наҙгөл һүрәткә лә оҫта икән. Вәт ҡыҙ исмаһам. Кейәүгә бирерлекме? Бирерлек шул. Үҙе матур, үҙе аҡыллы, үҙе оҫта. Я, күп маҡтама, күҙең тейер. Тфу-тфу-тфу-тфу-тфу. Күҙ тимәһен, ҡулыңдың ҡото ҡайтмаһын. Я, Сәмәкәй, етер, семәр бөткәнсе сихырларға булдыңмы ни? Хушлашырға ваҡыт. Туҡта. Еңеүсене билдәләмәнек бит. Минеңсә, бөгөнгө семәрҙең еңеүсеһе Алһыу. Әйттем бит, Алһыуҙы оҡшаттың тип. Бәйләнмә, Сәмәкәй, еңеүсене иғлан ит. Шулай итеп, бөгөнгө семәрҙең еңеүсеһе Тәтешленән 9 йәшлек Алһыу Мусина. Ҡотлайбыҙ, семәргә тағы ла эштәреңде ебәр. Дуҫтар, семәргә сағыу һүрәттәр, оҫта ҡул эштәре көтөп ҡалабыҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр телеканалы семәр тапшырыуына. Хушығыҙ!